Yolanta Kruk is anamdum is Montreal me, Montreal, Canada. And Héadúir hánig mé hiag an Oireachtas bhí gavílas a cuaig I Corky. The gavílas a héinteag tar éis bás duine a bhí mé an mór leis, bhí mé really sais bránach in a dhé. Bhí mé freistal ag an féile Cilghaoilach in Montreal, agus ceanna mé in Fadóg Stein, agus thosaigh mé ag fólam agus bhí sé sin an sais therapy intach. Agus a chum sé na bro. Móchan mé mar chéile ná aon imithór eile mar táid samád céine dearm, so móchan mé samáile. Is Katie an híomhdím in a vinchion. Ben an ansasamh as Oireachtar seannos, chuann sé suíomhnas orm, chuann sé glindar orm, chuann sé brón orm nuair tá sé tastal weim. An a bróí one. Bé mé arás bliain se thugann le cúnamh dé. Is ní héine dí na go me bás.